Whoever loves me will keep my word, says the Lord, and my Father will love him, and we will come to him. Hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Glory to you, O Lord. One of the scribes came to Jesus and asked him, Which is the first of all the commandments? Jesus replied, The first is this Hear, O Israel, the Lord our God is Lord alone. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. The second is this. You shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than these. The scribe said to him, Well said, teacher. You are right in saying, He is one, and there is no other than He. And to love Him with all your heart, with all your understanding, with all your strength, and to love your neighbor as yourself is worth more than a burnt offerings and sacrifices and when jesus saw that he answered with understanding he said to him you are not far from the kingdom of god and no one dared to ask him any more questions my friends, the gospel of the lord. praise to you, lord jesus christ. good morning, my dear brothers and sisters. Good morning, a blessed sunday to all of you. could you greet the person beside you? bless him by saying a blessed sunday. A blessed sunday. i'd like to start our reflection with a story, but i have a request. For you uh, as I tell the story I want you to imagine and picture it out will that be okay because you will find my story difficult to understand if you will not imagine if you will not picture the words that I will tell you in your mind no picture it out would that be okay Yan, para hindi po kayo makatulog, no? Kasi magi-imagine kayo. Pero pwedeng pumikit pero 'wag mong ituloy, no po? Didilat-dilat din kasi baka wala na kami, no? Pag dilat mo, no? So, my story for today is about a jar of fresh and clean water. So, imagine it. Imagine there was or there is a jar with fresh and clean water and every drop of water contributed to keeping them fresh and clean diba sa isang garapon na puno ng tubig there's every drop of it that contributed by keeping themselves clean and fresh Nag-usap-usap, one day, yung mga patak ng tubig na pinagsama-sama sa loob ng garapon. They talked to each other and they told themselves that we are proud. We are proud of each other to be able to maintain their cleanliness and freshness. Sabi nung isang patak, buti ka pa fresh. Ikaw naman, ang linis mo. That's why all of them in the jar are fresh and clean. And every day they would remind each other to stay clean and fresh so that their jar would remain clear and clean. Until one day when one drop. got bored of being clean. Imagine, sa loob ng garapon, sa loob nun, maraming tubig. At yung isang patak doon, got bored of being clean. No? Di ba ganyan? No? Yung sinasabi nila, boring daw kapag masyadong mabait. No? Meron bang ganun? No? Yung naghahanap na boyfriend, nabobore siya kasi napakabait ng boyfriend niya. Gusto niya yung medyo bad boy naman. Oh, may mga ganyan. Oh, pag sobrang bait, boring daw. Oh, pag nakakuha naman ng masama, iiyak-iiyak. Oh, diba? Well, let's go back to the drop of water. One day, that drop of water got bored of being clean. And he wanted to try what was it like to be dirty? Kapag nakasanayan mo na kasi minsan, nabubor ka na, gusto mo maiba naman. No? But the other drops tried to convince him not to entertain the thought of being dirty. Pinagsasabihan siya, wag! Huwag mong maging marumi. Bored ka lang, no? Mag-isip ka ng ibang bagay, no? Stay clean, But hardly realizing what the other drops told him, and as a stubborn drop, he became dirty. What is worse, he did not only keep himself dirty, but also the other drops of water in the whole jar became dirty. Eh, di ba ganun? patakan mo yan ng isang maitim na tinta no? hindi lang naman hihiwala yung tinta o, mabuti kong langis yan but i'm we're talking about water isn't it when one drop of dirty water goes into the jar the whole jar will become dirty and that's what happened all the other drops became dirty but they tried to shake off the dirt caused by the stubborn drop. But they couldn't keep themselves clean. Hanggang hindi mo tinatanggal yung patak na marumi. Kahit pagpagin at pagpagin mo yan, lahat kayo magiging marumi. Finally, when a man saw the whole jar became dirty, the man took the jar to a fountain. Imagine kayo ng fountain. Kunyari yung fountain sa Santa Cruz. Ay, wag yun. Dirty dun. Oh, imagine dun sa fountain sa Malate. Ay, wag din dun. Dirty yun. Oh, imagine yun na lang. Malinis na fountain. ang hirap mag-imagine sa Pilipinas, no? <laughs> Malinis na fountain. When a man took the jar and dipped the whole jar in a clean fountain. Then, the whole jar became clean once again. Nung nilublob yung garapon na may dumi, doon lang nalinis muli ang garapon nang lumabas ang maruming tubig. The stubborn drop lost its way and left the jar after it was dipped in a clean fountain. This gave them a lesson that everyone everyone must strive to be clean because one single drop of dirt will affect the whole jar putting right the mistakes of one single drop entails a lot of work of everyone else the moral lesson same goes with us, with ourselves, with our family, with our community, with our country. If we want to live in a clean jar, each one of us will have to be a clean drop. None of us should try being dirty, or else it will spoil. everything. Kanyan din, isang kupit mo lang, mababahiran ang iyong pangalan. Isang kalokohan mo lang, sira pati pamilya. Isang kalokohan ng barangay, sisirain ang buong komunidad. And same thing with us. Isa lang pasilip-silip ka lang muna unta sa internet sa Facebook pero sa huli nangangaliwa ka na just a single dirt will affect our whole being my dear brothers and sisters this is similar to the desire of the people in our readings today to be the best drop could you say that best drop this is our goal to be the best drop and what is being a best drop to be clean and fresh could you look at the person beside you fresh bayan uh, father clean naman okay na yon basta clean oh yung fresh bahala na yung fresh oh, minsan bilasa na tayo eh ang init sa pilipinas but it's okay in our first reading moses told the people if they want to grow and prosper the more, they have to be careful and observe the commandments of God. If you want to grow and prosper, obey the commandments of God. What kind of growth, what kind of prosperity will they receive? Sabi ni Moises, they will receive a long life imagine just by observing god's commandments you will have a long life in the old testament if we're going to go back to all the stories in the old testament those who disobeyed god face variety of consequences or oh, let's go back to adam and eve what happened when they disobeyed god mm, diba? death arose. Nagkaroon ng kamatayan. Sa halip na ang sayasana, no? kung sumunod lang sila, di sana walang kamatayan. What happened to Lot's wife when disobeyed God? Lot's wife was turned into a pillar of salt. Naging asin. Bakit? Sabi, huwag kang lilingon. Takbo lang. Takbo. Huwag kang lilingon. E lumingon. Naging asin. Tigas ng ulo eh, no? O, sabi na nga, huwag lilingon. O sabi na nga, huwag tatawid. O sabi na nga, no parking. O sinabi na nga, bawal magtapo ng basura. Saul died after disobeying God's instruction to destroy the Amalekites without taking anything home. Lahat sila napahamak in disobedience of God. Kaya po mag-ingat sa pagsuway na kamamatay. Magandang tignan, no? Yung ating sariling buhay. Kung puro ba to kapalpakan, puro ito kasiraan, puro ito kapahamakan, baka dahil ito sa ating katigasan at pagsuway. Ganun naman lagi. Tapos sisisihin ng Diyos, Lord, bumagsak ako sa board exam. Pasaway ka. Sabi mag-aral. Gimik ka ng gimik. Lord, bumagsak ang aking negosyo. Oh, sinong hindi nag-ipon? Sino nagwaldas? Lord, ba't ganito buhay ko? Oh, sino may kasalanan? Look at yourself. Are you obeying God? However, in our gospel, a scribe asked Jesus, isang scholar of the law asked Jesus, and the question was, which is the first of all the commandments? Imagine a scholar of the law asking Jesus, which is the most important law? O, 'di ba dapat alam mo na 'yon? 'Di ba dapat matalino ka, magaling ka, alam mo na? But you know the Jews are known to be obedient to the law especially the Pharisees they follow every letter of the law magagaling sila why because they believe that disobedience to the law will affect their salvation galing din nila no kasi alam nila pag sinuway nila ang Diyos, ang batas ng Diyos, alam nila, they will not be saved. Ay, buti pa sila, no? Tayo, ganun ba iniisip natin? Every time that we will disobey God, do we think that it will affect our salvation? That's why the scribe was asking Jesus, ano yung pinaka una sa batas? Because they're obedient to the law. Well, the scribe has a context. There were 613 laws during that time. Imagine, 613. Kaya pala niya tinatanong kung alin ang importante para masunod niya kung alin doon ang uunahin. Imagine, 613. Hindi maluka-luka ka na kung paano sundin lahat yon, no? So the scribe was so intelligent. Alin dito ang una? Para hindi naman maapektuhan yung salvation ko. And Jesus answered, "Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength." That's the first of all the six hundred thirteen. Love the Lord, and the second is love your neighbor as yourself. Yun lang. Gawin mo lang yun dalawa na yon and drop. the 612 or 611. Nasunod mo na lahat ng batas. There is nothing more important in the law but love. Love of God and love of neighbor. Lahat ng gagawin natin, basta't may pag-ibig, magiging kalugod-lugod sa Diyos at magdadala sa atin sa kaligtasan So, when praying to God, there must be love. Kapag nagdasal ka sa Diyos, there must be love. Hindi lang love of self. Tayo, no? Pag nagdasal, puro love of self. Lord, bigyan mo ko nito. Lord, sana ganito. Lord, take away this. Lord, pagalingin mo ako. Puro ikaw. Asan ang Diyos doon? There should be love of God. Kapag tumulong ka sa kapwa, dapat may pagmamahal. Yung iba, yung ginawang pagtulong, ginawang publicity. Oh, 'di ba? Kakatas lang ng bagyo, hala, tulungan silang lahat. Bakit? Election next year. Ginawang publicity. There should be love. Love is like a drop of water. What you do and give affects the whole water affects the whole jar. But if that love is dirty or impure, then it will make the whole water dirty and impure. Samahan mo ng kalokohan ang pag-ibig, sigurado ang lahat ay apektado. My dear brothers and sisters, the most important thing in following any law Is that there must be pure love. For love makes obedience genuine and pure. Amen.